الزلف لون ذاكيا راديو تيزيريان راديو تيزيريان إديوسان الساكيا ثغرمت ان ريسورانجيس إديوسان ذي الديبارتمون 91 دو ليسون نسد ذاكيا نتسنادي مثل تخسر ثاكيا إديوسان ذي ثموث القبايل تخسر ثاكيا ان الكوفيد ياك تخسر ثاكيا هنا ديالنا نفلس نتمس يقرغان نسد ذاكيا وكني غنولي يوث نتذوكلي une association qui s'appelle Association de Solidarité Échanges Internationaux de Rissorangis qui est d'Ijman Douaouin et d'Ijman Douaouin Siagana c'est Rissorangis تسند الغشير أما كان يتولم تساوند تساويلات يوكنير أثنشجان غاثموث للزايا أدنورا l'association de Solidarité Échanges Internationaux de Rissorangis Madame Ziati Mortaria voilà qui vous êtes algérienne madame. Donc, vous vous occupez de cette association depuis sa création, c'est-à-dire en 2000. تذوك لي كاع ثلولد دوك سكواس نجوج الاف وماس زيات مختاريه ذنتث التسلويث انت ذوك لي غاكيا تمسليه لا تقبايليت مدام زياتي parle algérien elle ne parle pas kabyle donc elle va s'adresser à vous en français on essaiera de traduire un petit peu mais je pense que tout le monde comprendra ce que vous dites madame donc vous êtes présidente de cette association est-ce que dans un premier temps vous pouvez nous présenter très rapidement votre association s'il vous plaît. D'accord. Oui, alors, Azul Foulaouen, salam alaikum. Je suis Madame Ziad, présidente d'association depuis plus de 20 ans. Donc, notre association intervient à chaque fois qu'on nous sollicite. On a beaucoup travaillé avec les sans-papiers au départ, avec les enfants, avec les familles nécessiteuses sur Rissorangis. Je servais toujours de lien entre la mairie, les services sociaux et nous-mêmes. Actuellement, nous sommes engagés pour cette manifestation, disons, qui touche notre pays, qui touche l'Algérie, qui touche nos frères et nos sœurs qui sont de l'autre côté de la Méditerranée. Donc, on collecte plus ou moins des médicaments qu'on fera acheminer par une association qui a, un contact avec l'Algérie, avec une association correspondante sur l'Algérie. Voilà. On a participé plus ou moins quand il y a eu le tsunami, quand il y a eu le tremblement de terre en Algérie, Taboumerdès, quand il y a eu les inondations à Bab el-Oued, nous avons participé aussi. Dernièrement, les dernières manifestations qu'on a faites, on a reçu des enfants cancéreux, 17 enfants cancéreux d'Oran, qu'ils ont passé dans cette salle-là toute une journée. Ils ont été choyés, gâtés. Tous les ans, malheureusement, cette année et l'année dernière, ça s'est pas fait. Tous les ans, avec l'association de Vitry, qui reçoit les enfants des camps de réfugiés, les enfants ambassadeurs du Polisario, on va à leur rencontre et nous prenons, ou je prends un ou deux enfants qui viennent sur Rissorangis. Voilà. Merci madame, bravo pour tout ce que vous faites. Ça fait 20 ans que vous êtes à la tête de cette association. Je pense que c'est un exemple très intéressant, important. On rend hommage à cette dame. فكدنا ثمطوساكيا ثناد بلي قدش نطاساكيا في فرنسا قدش تعاون كل ما دي سيولي chaque fois qu'il y a une alerte, chaque fois qu'il y a un SOS هذوك اللي كاع تعاون إلا ندي ثموث تعاون ثمور النظام تعاون إيجابي هلكين إيجابي ينطرن إيجابي يخصن. Je pense que c'est le travail d'une association et tous mes hommages, madame, pour ce que vous faites. Aujourd'hui, donc vous êtes à deux personnes actives, dont madame Mayoufi qui est à côté de nous et qui est tunisienne et qui est elle aussi donc travaille avec vous donc dans cet élan de solidarité envers ceux qui souffrent en Kabylie notamment.
Est-ce que vous êtes à Rissorangis? Est-ce que vous pouvez nous parler un petit peu des relations que vous avez avec la mairie? Qu'est-ce qu'elle met à votre disposition? Comment vous participez aux différents événements? Et précisément sur ce problème en Algérie, comment vous avez été sollicité? نبغى نزور مدينة ريسورانجيس أمشي يكون نتعاونن أمشي يخدمن أمشي تسلميتسن ما يلي الشغل ما كيا ذا شو أمشي لانت كم يكونوا ياكل طارنتك هنا ريسورانجيس أمشي تخدم الشغل. Oui, disons pour ce qui est de la mairie, on est très près de la mairie. Mon association est près de la mairie. Moi-même, très près des élus. Très près des élus, notamment avec l'ancien maire qui est parti, qui est devenu ministre, Monsieur Mondon, qui m'avait sollicité de rentrer avec eux dans la municipalité et ça s'est pas fait, je n'ai pas voulu. Disons qu'à chaque fois qu'on les sollicite pour une manifestation, disons, ils sont là pour la logistique. Ils nous prêtent les salles, le matériel. Et puis nous sommes subventionnés par la mairie. Le fonctionnement de notre association est subventionné par la mairie de Rissorangis. Merci. Donc, l'occasion de dire merci au maire et à la municipalité de Rissorangis pour tout ce qu'elle fait envers les associations en général. De toute façon, pour toutes les associations, il y a des dizaines d'associations ici à Rissorangis. Des dizaines, ouais, beaucoup d'associations à Rissorangis. Je vous laisse donc à mis à votre disposition gratuitement ce local que vous avez assuré vous-même, pas au travers de votre association. Donc, est-ce que vous pouvez nous expliquer un petit peu tous ces médicaments qui viennent donc sur 4 jours, si je comprends bien, comment vous allez faire, vous allez procéder pour ranger ce matériel, combien de personnes vous êtes, etc., parce que je crois que c'est un grand travail. Oui. Donc, je reviens pour les médicaments. Tous les médicaments ne sont pas tous là. Il y en a qui sont stockés chez moi parce qu'on ne peut pas les transporter à chaque fois. Donc, le samedi, la dernière collecte sera faite samedi ici, mais il y a des gens qui ramènent encore des médicaments à la maison. Donc, il y a disons qu'on va mettre peut-être 5 bénévoles à pouvoir trier, répertorier, faire des listes, disons, pour que ça passe correctement à la douane en Algérie. Donc, la personne qui va se charger du transport, ça va être Monsieur Edir Nourdine, qui va se charger de ce transport-là, parce que moi, en Kabylie, j'ai pas de contact. Donc, voilà. Donc, voilà, Inch'Allah. Mais j'ai été à Tizi Ouzou avec la famille Hajras. J'ai été. Voilà. Merci, madame. Donc, si je comprends bien, donc il y a tout un travail après pour répertorier tous les médicaments, les trier. On a vérifié. Je pense que les gens ont compris le message. Ils ne ramènent pas de médicaments qui est périmé. Ils ont tous une validité d'au moins 1 année. On profite un petit peu de cette occasion pour redire aux gens qui veulent donner des médicaments que les médicaments que vous donnez, vérifiez bien, s'il vous plaît, la date de validité, qui soit au moins valable jusqu'à au moins 1 année. Voilà. Donc, le travail qui reste à faire, madame, c'est qu'il faut trier les médicaments, les mettre en paquet. Dans chaque paquet, combien de boîtes? Dans chaque carton, combien de boîtes? Et ainsi de suite, pour que ça parte ensuite vers une association. Donc, ça part de votre association via le Fred, donc Nordine, qu'on va voir tout à l'heure, qui est président de l'AFK, l'association franco-kabyle de RIS. Ça va être transporté et livré là-bas, en Algérie, à une association. On est bien d'accord? Oui, tout à fait. Et d'autre part aussi, il faut que ça me tient à cœur, je le signale, il y a l'après-transport de médicaments, il y a l'après de soins. Moi, ce qui me tient à cœur, c'est qu'il faudrait qu'on fasse quelque chose pour les enfants là-bas. Un soutien psychologique. Il faudrait qu'il y ait des psychologues et que nous, on participe d'ici, même à récolter des fonds pour qu'il y ait des psychologues qui les suivent parce que les enfants ont été traumatisés. Vu les reportages que j'ai vus, tout ce qui représente, tout ce qui reflète dans leurs dessins, c'est des flammes. Des flammes, c'est le feu. Nous, on a été touchés, qu'on est loin, on a été perturbés. Donc, les gens qui sont sur place, c'est pire. Ils ont vécu le drame. Donc, on souhaite quand même s'occuper de s'occuper des enfants pour un soutien psychologique. Voilà.
Merci madame. Merci. Oui, toujours de Rissorangis, où on vous rend compte donc de cet événement organisé par l'association de solidarité et échanges internationaux. Nous avons en ligne en direct de la mairie de Rissorangis, nous avons monsieur Grégory Gaudran, qui est premier adjoint au maire, qui est avec nous. Je vais dire bonjour, monsieur Gaudran. Bonjour à vous, bonjour. Monsieur Gaudran, merci. Merci pour ce que vous faites pour cette association. Merci d'une façon générale pour toute votre activité, votre aide que vous apportez aux associations sur Rissorangis. Est-ce que vous pouvez nous parler un petit peu de ce que vous avez entendu, de ce qui s'est passé en Kabylie, des différents événements? Bien sûr, comme beaucoup de Françaises et de Français, on est très marqué par les images violente de ce qui se passe à nos portes, de l'autre côté de la Méditerranée, sur un territoire qui a pour nous une résonance particulière en France, la Kabylie, l'Algérie, et particulièrement à Rissorangis, qui est une ville qui s'est construite avec l'histoire des rapatriés d'Algérie. Donc on a un regard bienveillant sur ce qui se passe, et quand on voit des images si violentes, si dur, qui touche tout le bassin méditerranéen, naturellement, on a une certaine émotion et aussi une certaine colère de voir que les choses n'avancent pas dans le bon sens et que les populations ne sont pas suffisamment protégées. Voilà pourquoi, quand on est sollicité, on fait avec nos moyens en sorte de protéger et d'aider celles et ceux qui en ont besoin. Oui, d'autant plus, Monsieur Gaudran, vous savez certainement qu'il y avait déjà le Covid, il y avait des gens qui souffraient du Covid, et puis là, dernièrement, sur cette maladie, c'est rajouté ce drame qui est indescriptible. On voit des populations entières se battre avec des moyens vraiment très, très, très dérisoires, et voir que les gens n'ont été pratiquement pendant 2 jours abandonnés à eux-mêmes. Voilà, c'est des images qui sont quand même très, très, très difficiles à supporter. C'est des images difficiles et qui viennent rajouter une crise à la crise. J'ai même envie de dire des crises aux crises, parce qu'en réalité, certes, il y avait la crise Covid que vous décrivez, qui a fait beaucoup de victimes aussi en Algérie, les incendies, et puis c'est un pays, une région qui est depuis plusieurs mois, plusieurs années, connaît aussi une crise politique, et c'est ça qui est encore plus rageant, c'est que on rajoute du désordre au désordre, du malheur au malheur, et qu'il est temps que ça cesse. On a vu et on a entendu, on a vu quelques Canadair français intervenir, mais malheureusement, il y avait quelques difficultés d'ordre, je dirais, administratif, pour ne pas dire politique, qui ont fait que ces 2 Canadair sont intervenus, mais très, très tardivement, pas au moment où il le fallait. Et ça, c'est quand même dommage. C'est dommage, je crois que le Maroc, parallèlement, a lui aussi proposé son aide à l'Algérie, qui a mis beaucoup de temps pour répondre. Nous-mêmes, en France, cette aide a été spontanée. Je repense au maire de Marseille, qui immédiatement a sollicité les autorités algériennes pour proposer l'aide de la sécurité civile française, même si notre territoire, même si la France elle-même était touchée ces derniers jours encore par d'importants incendies. Voilà, vous aurez peut-être un petit mot, un dernier mot à dire? Voilà, oui, un petit mot. On est toujours avec nos frères, nos sœurs, notre peuple qui a vraiment souffert. Wallah yarfa alina had louba, parce que ça a touché le monde entier, mais malheureusement, l'Algérie, elle a été doublement, triplement touchée. Merci, je vous embrasse. Merci madame. كان ثوالم ذاكيا ديال سولانجيس ذاكيا غريفن اكن ملان ذي ثموث فرنسا اثن فكان دافوس ماشي ماذا قبايلي ماذا تونسي ماذا وهرانيا ذاكيا دافوس ذاكيا المعاونه ذاكيا فكان دافوس وكنيا انا عيون اي ثمثنا يقلن دي ثموث خنوي غادا ونديني راديو سيزيري غاتيلي دائما يدون ساكيا قلار ديال سولانجيس. Je dirais merci beaucoup à madame et à votre association, et
Demain, on sera à Montreuil, où on va suivre encore une collecte de médicaments qui sera faite par l'association Riposte Internationale et d'autres associations qui assurent le secteur de Montreuil. Donc, on sera là pour vous apporter ces informations. c'est quoi نهضر استقباليت c'est quoi الصامت mais ادني كان استقباليت باللي ذاك دي فرنسا غطاس قمذانن يتبع اين تيلين دي ثموث القرحه كي غيلان دي ثموث الجرح الكوفيد الجرح نتمس يا الناس ولا الجرح بومان مي خصا ومن ذي ثموث ولا ذمان خصا لكون اقلا يدون راديو تيزيلي ثاني يدون اسن السبت دواس الحد اون فا فيغ ان تيليتون سين يومين يوكنيا سين وسان يوكنيا يا اليون يا المسناو ادياوي ثمور لي غينس ذاك هنا دي فرنسا ادن مسلاي ذي مجايين ياك ذي مسناون ذي ثموث من الجزائر ثلاثه قيم سيدنا اسن سفتا كي دون ذواس الحد ثاني تمسفليدين زلت اللون قلاغ ذاكي سريد سي مونتروي جيوت تزقان إمي سميس لا ميزون دي اسوسياسيون لكن تزرام راديو تيزيري مازال تزيد القديش تروحوا ياك يا الامكان نروح نزور ثيد نولي امكي قدشنت ذوك ليوين يوكنيا ادجمانت دواوين اي روحن غار ثمورث القبايل ذاكي دونك ذي مونتروي من مقرد نكوني ذاكي مثلا حمو مساودي حمو أوليك دابور في تمس مازال قارنار ثورة مازال تساغ ذا هذي ثمورث ياك ذا شوية يعني كي دي بوين أرذاكي غار تزقايكين مونتروي اين ديبون زلوك في اللون اين ديبون كل قبائل سنيف كل يوم عندها تجرح ثساس سواطاس لو كان ضرزق كان يقروحن ذي المال كان يقروحن نعطي فركيون يقروحن مي مرنا نكاكي غطاس الغاشي يقلان سيرش مشطوحن و على يستقسينا في مولانا سنندي يعني مولانا يتصاعد من الحال دونك كل يوم خميس سلانكم الداني ونده إذن تاكاكي لي زاسوسياسيون باش كني كل يوم أيني مزمرة دياوية أيني كيكسان دواوية أنا غادي ياخد دواوية وارا لكل حال باش كني غادي ياو بنادم دواوي سواطاس مساعدة لوردونونس مي اتفقنا الغاشي على الطبات نداي كي نخدم من ناض لي زوردونونس نسايت ندم بلا اين تنفيس قرن بلا يعني السوتر لي فارماسي دونك كل يوم يبد يزدنا ندي ثمورت باسكو لا تساوى نخدم ناكل ليستينغ بوينتنا خصن اديني غادي في كربي الشفا الصباري مولاني يروحن الشفا يوقاد يمضن لنا ذا يزمر عندنا باسكو خاطر اطاس ماشي الشغل كان يورجن كوني خاطر تمرت القبائل باش دار في ديما الناس اطاس الشغل يقلقنا رزدات ان شاء الله يورا دوتر زاكسيون ادنا تمرت القبائل اكن تلازيكنا اكثر نزيك اكن تلا تنمر
تنمرتي كيون ولا نقارو هاقم تقارا جوستومون مسلايد كتشيني فروح دا ساكين عطاس القبايلي تروحون هكا ساكن دواوين غين استزمرت نسني تساوانا ما ثوالي تيذوك ليوين وإذا كيرنوض ماشي يختار شيوت ساكيد مونتروي لانت عطاس نتذوك ليوين اللي يخدم القديشاكيا ذا الفرحيك اني سفرح مليح تاقي تسقي ديوالي خاطر زيكنيا نجعل نفرق اكن قارنا مزمور الجماعه ولكن ثيثايا يقوثن ثمرت القبايل زدوك لا ديار كلها ان دايلا وقبايليا ان دايلا اما ذاك دي فرنسا دي امريكان دي ثموريا وكل الخارجي لان تمساولن تمستقسيين وتسمعاونن كوني كان ديجا تدارنا تمش تحت كان والله حاولنا مساولة جو سوي بريزيدون دو لاسوسياسيون زيكني بون زرا لي زاسوسياسيون خدمت هكاكي المجهود نسيت بون انت شي كاع قاعد يموت مالوروزمون نتعاون هكاكي دو طون زون طون هكاكي عمل دوا يخصنا قبل شغل كي هنا مي ابريدا نعزمد شغلات ان شاء الله اي لهون مليح اي نفعن كل تدار كل يوم على كل حال دي زوار دي تدرتيس خاطر كني قال الشيخ محمد الحسين وبانا دي زور المقام دي زور قاتو خام ولكن سمعونا اي نسفرح مليح داكيا عقلين كيني دون بليزيور كوليكتيف زرغا كي كان لي كوميتي دو فيلاج اي تو سيتيرا وني ساعدنا كونسونتراتور هذا كينا الا والبعض ممكن يخص لو كونسونتراتور تدرت كي يروح عويتي دايني صفرح مليح كمل الذكاء دي دوك اليوم يثموسني يعطيكم الصحه تنمرتيك اكيد ولام دونك واكيد يون ذي الغاشير كي دي تسسن باش ودياوي باش داوين دواوي اقلا يذون دونك كان ماب تيشكين عماد سلاقل ميدن ولا يون ثيد نسعد جمال طسكن ولا يركض ذي ذوكليوين ذي القديشه كي لا قد شنت ذوكليوين ذن يصفرح ما ثوالي راك هنا بدذن لا تخممنا ثمورث سورتو ثمورث القبايل هكا حاج ربي الحميد زول في اللون دغ ان بو بارتو نكيني جو سوي ان الجيريان جو سوي ان كابيل تاعنا يتمثل تغسل كان تعيش ذاكي في فرنسا لا معنيه ثمثنا ذهين انطرن ثمورتنا ثنطر دونك والشكا غير إلا قولي ساعنا كشطة حقول نغشطة ليمانيتي تقولي هذه قيمة لي بركة روازين غادي تفرج جي سي دو فير جوست مون دوفوار اكن زمرا كان جي في دي لايف جي في دي زابيل صروح دون دي زاسوسياسيون تعاونا اكن زمرا كان نصوب ان شاء الله تمثلنا ثمورتنا غتعاود ان شاء الله تسبنو اتوغال تزكزاوت je salue vivement tout le peuple algérien et dividend Allah Kabylie parce que l'année معفن l'année مشومن يروح هذا الفرق نقدود لما ils ont fait un mauvais calcul ça veut dire روح هذا الفرق انا فاني ميرنيز دو كلنا اكثر donc le peuple est vraiment soudé je salue vivement tout le peuple algérien de T à T. تنميرت جمال تنمير حميد ما كني حزر بالحنفي تنميرتي اكني ثوالام يال دنازور نغ تقشيش درقاز دقشيش تروحون باش هذا كنا فود المعاونه ياكنا يدي لان داكي دي تزقايا كاين مونتروي لكن لان تتصنت للصال اللي هي تروحون سوات ذاكي دي باريان نغ ولا مام فران باريان لان وذاك يدي جمعنا كا ذا الدواوي كنيت نتوالم ذاكي لا تهجين دواوي كنا باش ثناوين نشجعن غار ثمورث تيش كان جوستومون هاد المسلاين كوني ذوي ذاكي دهكان كاثم لي ثاكيا ياكل ذوي ذاك دياسن باش هاد المسلاين غافنش ثاكيا
فوالا مازال ذاكي دي مونتروي دونك يذنغ مجيد حلون سيدا سلوين ذوك اللي كاين نيميديا هنا بعد غادي مسلاي هنا ديه كان القديشه كان افيك لاسوسياسيون ريبوست انتر بلوتو لورغانيزاسيون ريبوست انترناسيونال مجيد الزلفلاي الزلفلاون مرة وذي غادي يسلان وذي غادي توالين اكيد نيض نجرد ثغري كي غادا نجمع الدواوي ايوا ثمثنا ثمثنا يمثلنا غيباباتنا يثمرت القبائل كنطارني يتمسى كاع الدان اي مالوريزمون يبين ثرويحين قلاغ سلاح زن ذا مقارن يعني نخدموا لا يمكن الشغل كيما كي كان يزمر نخدم كان نزمر اي ثورا نسالم دوايكي تصاوض عاودي تحواجن تعدي غير السبيطارات ذنوثنا راه تيفارقن ايويدي حواجن على حسب نتوثرين على حسب نتمذينين وزرا راه غنمشي ثلا الحاله مليحه تصدينا الساقي غادي ثغيوانت المونتروي ايكود ريبوست انترناسيونال بيان سور كتوغانت ثغيوانت المونتروي كو جو تيان ريميرسي دايور دونك في كندا لا سالاكيان نورغانيزي تسند الغاشيان عطيت الصحه هذا قبايلي ماشي ذا قبايلي تا قبايلي ماشي تا قبايلي بوين داك الدواوي بوين داك في كان داك فوذ بوين المعاونه نسن كل يوم كن يزمر اثنا توالي ما كارطوني نجمع شقيض لا راسا ماشي وذرو سارا ثورين كوني اسنيني ورش ياكو القبايل مره غندلان سورتو وقاد تمورث اد يزن ربي الصبر يتوشولين ومي مثن وقاد نسن اد يزن ربي كل الصبر القبايل شربين يتشاثم الساقيه ادي وربين لها نسيار الزاث ومازال نخدم الوجفنا نخدم يثمرثنا القبايلنا يثمرثنا الجزائر مره داك كان يزمر غاون ديني جوستومون تاغيوان تاكين مونتروي نزرات سنيت بليك تاغيوان تنديان اطاس القبايلي يتسيدرن داك كان تيغرين وين ميتسيديرم اطاس ديوسان المعاونه ياكي نكوني بيان سور قلاغ لاسوسياسيون تاذوك ثلاثه درسات نوميديا نقدش ذاك دي مونتروي نكوني نسنا مكانه كي ذا نسن تاغيوانت نسن الغاشين تاغيوانت في كنارد في دنديثنا في كنارد مكان في كنارد لاسالت محسوب نتسافيثن كل فريد اثن نقصد والقبائل بيان سور لانه كان عند لانه كدي فرنسا اني ورثي راه تفوض سي فري كذا كي تغيونت المونتروي ينسى غطاس القبائل وعطاتنا الصحافه دنديثنا يكدي تزارين مره دي في دنيتنا ذا الساقي ماشي كان ذا القبائل خاطر لان ويض ماشي ذا القبائل بين الدواويه اي موضان ايقلن ثمرت القبائل الساقي تنميرتيك من بعد تشكي هكا شو طاح هاد المسلاي اختارش القضيش مقور ماشي ويسهل راه ماضي اختارش يلقى كي نقارس ستروميثي فوتريي لي ميديكامون يلقى اطاس القضيش يقلان فنشتاكي انا الا ويا إلا ويا التيري دي ميديكامون كي دغني لا nous avons reçu une pharmacienne à qui je rends hommage aussi, Lydia, pharmacienne sur Montreuil, et des فكنا ذغنيا تعاوننا طاس ذاكينيا pour التيري دي ميديكامون par carton parce que la قرا تسخلطن دواوي تياض donc effectivement c'est un travail minutieux, c'est un travail de professionnel aussi. Merci. Nous connaissons Silway, l'association Nantzouklian Numédia. Il y a un étudiant aussi qui est dans l'organisation Riposte Internationale. إنسان يكان أسكنا يبكيد الحال تروح الدار ذاك كنا تفكر أفود en plus أتسكير ذي القديشة كنا d'organisme avec l'association Numédia à Zulflay. زول حميد زول وقد تفعنا كميرة تذويل تقينا اول كان اختارش نبدا نتمسلاي غاف الترين داك انا مشي الغاشي بوين دواوين ناد سلوايا كاين نيميديا الا يون ريسبونسابل ان فاد سي ان ميدسان يديروحن مقلن باش تريين لي ميديكامون كان اسكو سا فا ايتر لا ميم شوز ده هذه ثمور تختارش زريق دواوين زين سادير الا قاس نحبر ذاكي وهذا نحبر ذا كان الا قرا الغاشي
غين غادفكن دواوين نيمبورت كومون اسكيل لاد ثيكثيك كان ارغورون. Absolument. C'est Zouara. Il y a toujours une pharmacienne dans la publicité d'Ili. Elle est en 5e année pharmacie. Donc, qui nous a guidés dans l'opération à Guinée. خاطر خدمية Guinée 2 jours avec l'association CBF. Donc, ثوالم كي يتشتريين. Donc, كي نخدم. D'abord, on vérifie la date d'expiration. Sinon, نفرقيتهم بار كاتيجوري لي زونتيبيوتيك لان الادويه دوليبران لي كومبريس لان لي ماسك فوالا نخدم يكارتونن دابور لا بروميير شوز فيريفي الدواوين ماذا قلنا او بيريمينارا دونك وقيت زواره في السنين مور لينا راه خاطر لانا قاعد يتساوي انت بواضين اللينت مي قليل دينا لا رياليتي لا جينيروزيتي كركز نتلاوين هذا سني بارك ربي يقنوان صدقا دون عاونند واش هذا قد فاكتور خاطر روح ندفع في كنيدري من الناس خاطر نصطفى فريدري من الدواوين بغا نشكاع نروح ندوي غد 150 اورو دواوي و 50 اورو و 200 اورو فريمون غاشو غنروح غند دواوي جديدا دونك كذا كينيا الى البرومي كلاسمون داخل كارتونات سينو اون فيريفيكاسيون لا دات ديكسبيراسيون ومن بعد داخل كل صندوق كل كارتون الى يون الدواء قلندكس باش كنو خلطاره اي لو ترافاي اي تي في داخل كينيا سدير هندي ثمورث زمرنا عاودا زمرنا فيريفيين والين ميلو ترافاي اي تي في كوريكتمون ذا كينيا داير ساكينا درونا ميدسان دونك ذا كينيا الخدمه سوا خدمت فرن ير ذا كارتون لا ليست دي ميديكامون لو نومبر دو بواط شحال بواطين بينات ندواوين ندواني كذي يعني كل شيء ايتي ريبرتوريي لكن لاق الحال دو سورت اسك ادن سهل الحاله هذه هندي تمرت بك تفا كارتون يزرى هذا شي قلان داخل شحال يقلان داخل جوستومون سقسي وين يروح هردايا ارتمورت غاس انظر نبغى نظر اسكو دون لا ريسبسيون هذه لين او موان ميدسان ان فارماسيان ايلين غير وذا كي فون ريسبسيوني لي ميديكامون كاين ولاش تسابر يسالنا فهمت نفس الحاجه بور اتر كلير نكون الدواوي نجمع ذا كينيا اثن نشجع ريوث لاسوسياسيون ذي هنا لاسوسياسيون نيا elle a recensé déjà les besoins des hôpitaux. السبيطارات يمزوري كينيا وما وقد يغدي السوثرن وقد يغدي نند شي حوايجن الى سبيطار بقبو الى سبيطار ميشلي الى سبيطار الاربعه ثيرثان سبيطار تيزوزو سبيطار وضيين او كذا زوجين دونك ارست سبيطار كينيا الدواويه كينيا اروح نغال لي زوبيتو داخل لي زوبيتو باش كنا ريبيرت خاطر اكواسيرت تفكر درت الدواوي اش تخدم تاكي لا رياليتي السبيطارات كيتداوين مدن ذوي ذاك الطبان يجرون داك يخص دونك الدواوين نبغى نروح غير وين غير تصو فرقا سلاح دلات سنفكين يوقثني حوايج انا طاس غادي يبون الدواوين اونتي كوفيد دينا دي سوربريز الدواوين غلايين الغاشي كانت نساعد دي كرتونان دار لا بروميير كوليكت قلق ديجا دي 273 كرتون ناقد نسمع كي يومين بوسانه راه تجميلتي لي زيلو دائما مثلنا تستمثلنا غير ندير لي مينيسيباليتي دا كينيا سهلنا تمثالت اللي نعطي بورا دا كينيا دي لا ميري دو مونتروي مدام منهوجي حليمه ياك نصيرات دو فينال تيزايريين لي سونتيليو دي لي مينيسيباليتي هذا راه تجمل تمقر حتى لا ميري سان دنيا خاطر لا كونتريبيي الطاس يوكلني نون سولمون صدق موبيليزي لاميريك كامل ديال الصال دي فاد مارياج يخدم لو تري لو ستوكاج et nous ont mis aussi en contact avec d'autres municipalités. Donc Riposte Internationale il a eu un partenariat avec 4 communes. الخميس الجماعه تخدم la mairie en ville juive. Juste pour dire bien, on a essayé de mobiliser le maximum بنات ايديرناك دينير ماشي لا كوميونيتي نا كان قاد روحنا كيف كان غادي دواوير روح عندي مثلا لافريك لافريك روح عندي مثلا بنات روح عندي مثلا روح عند تاسيروميين غادي بين دواوير
بيان سور اطاس الجزائريين يديروا حن نروح عند ديزارابوفون اطاس يديروا حن بونا غد دواوين اطاس القبايل بيان سور يديروا حن السواليض اطاس نجمع دواوين اطاس يديروا حن دونك تلا لا ميرين سافيني سور اورج اي بيني سور هذه عرقل كي جناريف باروتونير ماشي سور سان دوني كود مونتروي كود لا فيل جويف دونك ديجا يا 4 كومون نجمع اطاس نجمع داس نبارك ربي برافو لا جينيروزيتي قمذانا دونك ثورة ذي هنا ما يوض الدواء غير السبيطار إلي دو سون دوفوار بلا مزيان سن الا قد كونترولين دابور ان دوزيام فوا دواوينيا نكون اذا كاينين فارنيثن كونتروليثن كني لا الحال انسا ميدسين فارماسيان سايتي في كونترولي ثبوات يعني ولا شو قلنا هكذا يعني خلقنا هذه المشاكل انك اسمش لابوراتوار الدواوي يخدم لابوراتوار تيفا الى اسرائيليان بوذاين خطير نوثنيه قبل الدواوي طياره ديما راه ديال تيل افيف تروح هذا سديل الجزائر الدواء خطر الحكم من العارق رايده وين يسن لما انا ذاكيني الدواويه يدي خمن لابو بوذاين ولا قرا غادي يروح حتى الشام كاين توال تمثل تاع دناوي تسارتيت جوست سي امبورطون دو السينيال خاطر خلقنا هذه المشاكل باسكو الدواويه كي تصدق انت ولا اللي لابور اي غراس مدقار اي غراس مدقار سي لا كيستيون مي نو زون كري كوم دي بروبليم مي نعرضكم ستادير اين نخدم اين كي نجمع يتري سولون لي ريغل سانيتير انديسبونسابل نشتكي عثيد نمسلاي كنا راديو تيزيرين اسن السبت ياك ذوكاس الحد ديال ثلاثه روندا نداد نمسلاي في ست القايث فنشتكي سوار جوستومون كاد مكثير ياك في غيوانين دياونن جوستومون القضيه شاكين داك وي دي زيلو دونك الا ربيان بيراي كمال وجهان سميه دي سان دوني وكل محمد الوهراني دي فيل جويف الزياده بنات لي زوليا غينيا ياك الميرن ايبينيس سافينيسير اورج اسنا راه تجميل تاع على خاطر عاونن الجهد اللي نغتي بورا اي نوزون ايدي بور موبيليزي بور اكسيدي غير ونشتاقيني ندواوي هذه ما تبغي كانت انا اول زريغ باللي سي الصباح كي تلام ذاك انا يا اون فاتيغ يومين دونك سي tu veux bien on va aller leur donner la parole dire comment ils réceptionnent les médicaments si on peut leur donner juste un mot je ne sais pas commencer par bonjour Azul Atiqa bonjour Salam alaikum voilà on est aujourd'hui à la dans une salle de la mairie de Montreuil qui nous l'a prêté. On est là pour la collecte de médicaments à envoyer au bled. Voilà. Alors, dites-moi, comment ça s'est passé? Justement, on parlait, ça fait 2 jours que vous travaillez là-dessus. Comment ça se passe? Donc, les gens, ils ramènent des paquets de médicaments après cette... D'après la date de péremption. Et on les trie d'après... alors, on n'est pas de la profession médicale, bien sûr. On avait hier avec nous une pharmacienne. C'est elle qui nous guidait, qui trie avec nous. Et puis elle les classait, on fait des cartons, on nomme les cartons, les antidouleurs, les anti-inflammatoires, voilà, de tout. Et puis on scotche, une fois le carton il est rempli, on scotche et on met le nombre de médicaments dessus. Voilà. Vous êtes à combien là-dessus pour travailler? Parce qu'il y a des moments d'influence, il y a beaucoup de monde qui arrive. Comment ça se passe? Dites-nous. Une quinzaine à peu près. Le matin, il y a moins de monde, mais après, à partir de midi, 1h, on a plus de monde. Voilà, il y a même plus de personnes qui viennent nous ramener. En fin de journée, généralement, après le boulot, quoi. Voilà. Alors, par rapport, juste une toute dernière question, par rapport au recensement des médicaments, qu'est-ce qui revient le plus en médicaments? C'est surtout tout ce qui est Doliprane, antidouleur. On a les masques, on a aussi, comment on appelle ça, des pansements, des antiseptiques. On a pas mal on a des compresses, du sparadrap, on a pas mal de ces choses-là. Voilà, beaucoup de masques, on a fait pas mal de... Voilà. C'est ce qu'on vient de recevoir là maintenant. On a fait pas mal de cartons, voilà, donc, pas mal de cartons de Doliprane. Voilà. Et la biafine aussi, pas mal de crèmes contre les brûlures. Voilà.
حميد هاقل كوين إذا ونضل فن جوستومون دقايت مورث ديجا الغاشي زران باللي كذا شو إقلاق الداوين خاطئ. Plus ou moins parce que sur Facebook atas دي سولن دي ثمورث دونك atas كزران دي شو يخصن دي ثمورث اون سو مومون يعني يخصن دين يعني ثمار غيوين صدير كيلن دوا يتداوين ثمار غيوين ماد لي بونسبون ماد لي كومبريس ماد لا بيافين ونونا راماس لا بيافين لي كومبريس لي بونسمون لي تول نير غرا بور لي تروك دونك بوين دولي بران القرح باسكو دولي براني لها غير القرح دونك زران هي الكل سورتو القبايل زران هذا الشيء يخصن دي ثمورث دونك بوين دار كل كيت جينيرالمون بوين دا كاين يلاقل اما ما كنقدر دولي براني اما بوين لي بونسمون لي ماسك لا بروتيكسيون يا تو دونك او ميم طون ميم لوفينوكس بور الكوفيد خاطر يا aussi ça qui manque, il y a le problème du Covid, donc le bout des produits pour le Covid. Donc même d'ailleurs on a demandé des ordonnances chez des médecins parce qu'il y a des médicaments où nous avons l'ordonnance des mortagir. Donc on demande les ordonnances باش كنكيت تنفرق الشعب باش نروح نصروا ordonnance الداخل. خاطر ميم لوردونوس الجزائر توقف الذاكيه الساعدين لوردونوس داغن اما لوفينوكس اما لي ميديكامون يخصن نساولاسن دونك ساولا جي دي زامي ميدسان لابا قلنا لي سبيطار مشليم دونك يفا مونفويي اون اوردونونس جلوبال اللي كل الدواوين يخصن qu'on va distribuer aux personnes qui veulent donner. Alors, c'est des ordonnances parce que nous avons les pharmaciens qui ont l'ordonnance. Voilà, هذا الأخبار يقومن باسكو لأن هذو الزرامرة باللي ما تسام لوردونونس دي ثمورت زمر ما تيدش كاع مرضاكيا أكنا ذا سنيسهل الفايا كيا ندواوي هنا كنيت ولام دونك يكارتون ثن وجدن ils sont bien مكادين تواخذ من يركل القديشه كي قدشنت ثلاثه كيانا دواره شكيانا ذين الصفراحن اختارش ذيكس القديش الى قدزن يمسبلنا بليك ماشي كان داش كاع كان مي الا طاس القديش ذكوانشتاكيا فوالا هذا نجل هنا هذا ذيلين كران ادي مسلاين فوالا مازال غادي تزقايكين مونتروي دونك مازال القديش يتكمل داكي دي مونتروي نمسلايد ذوي كي ديه كان القديشه كان ذا شو كان لانوي ذاك اذا سنيف كان افوس المعاونه تزقايكين مونتروي ذاك سنت ناصره bonjour merci d'avoir accepté notre invitation. Donc vous êtes Alors je suis maire adjointe à la vie des quartiers, à la ville de Montreuil. Donc depuis le dernier mandat, donc je suis maire adjointe. Je travaille sur les quartiers de la ville de Montreuil et donc j'ai eu à cette occasion l'occasion de rencontrer Ali avec qui nous avons mené un travail de terrain. Et à partir de là, on l'a introduit et nous avons travaillé ensemble sur d'autres questions qui sont sur l'Algérie. Voilà, donc Ali qui fait partie de l'association Riposte Internationale et Nous Médias, l'association Nous Médias que je viens aussi de connaître. Et donc on leur a mis à disposition ce local. Donc c'est pas que moi, c'est la ville de Montreuil, c'est Alima Menouch, donc l'adjointe à la coopération décentralisée, qui a mené aussi cette action et qui du coup, avec une grande, évidemment sans problème, mis à disposition pour ces 2 jours. Et je remercie les services de la ville aussi qui ont été très coopératifs et surtout très vite réagi à la demande de l'association. Justement, il y a plusieurs municipalités qui ont joué le jeu avec ce qui s'est passé en Algérie, plus exactement en Kabylie. Quelle est votre vision? On ne va pas rentrer dans les détails, mais c'est comment vous ressentez ce drame qu'a vécu la Kabylie et qu'elle vit encore? C'est dramatique, c'est plus que grave ce qui se passe en ce moment en Algérie et puis surtout en Kabylie. C'est un drame international, c'est au-delà de ce qu'on peut imaginer. En plus, aujourd'hui, ce qui se passe, c'est moi, je pense qu'on a besoin d'avoir plus d'informations sur exactement ce qui s'est passé, qu'est-ce qui s'est passé exactement sur cet événement qui aujourd'hui pose question en tous les cas pour nous les politiques. Par contre, un grand mouvement de solidarité qui aujourd'hui s'est mis en place à travers plusieurs communes
de la région parisienne ou de toute la France. Donc bravo à toutes les actions entreprises pour aider aujourd'hui l'Algérie et notamment la Kabylie. Bien, merci. مازال غاك هذه الزقايكين مونتروي نعاود بلي كلان وإذا كيلا دي تاسن تساوين دواوية مي دواوية كيانا كنيثنا سقليان دواوية إلا ديون أيسين يمقلاق دوايا كيانا يارانا جوستومون اسمي معزول بونجور Azul Flaouen, bonjour, donc كاين اسمي وليديا قرر 5e année de pharmacie. Du coup, كني دنيا نحواج quand même هذه اللي وقاديك سن شوية دواوير, ça permet de répartir et de faire les tris plus facilement et de pouvoir organiser les dons qu'il y a. Franchement, il y a eu un grand élan de solidarité. On est très content, on est satisfait. Amaz L'Qvayel, Narougat des autres origines, tout le monde a participé. Et voilà, donc l'association pour tout organiser et pouvoir aider et apporter ce qu'on peut à la Kabylie. Justement, j'ai déjà posé cette question, à savoir les gens ils ramènent pas mal de médicaments. Est-ce que ce fait des دواوية كيانا أتصيك صلحن أتص بذا كون سعر l'information تساوين كان دواوية? Comment vous avez réparti ça? En fait, oui, c'est ça, parce que là, nous avons dit que nous avons voilà, pour les brûlés, pour le Covid, tout ça. Et là, nous avons dit que nous avons juste pour participer. Donc, justement, c'est pour ça que nous avons dit que c'est une chouïa. Chaque année, mieux que la répartition, c'est toute une organisation pour savoir où il y a l'ordonnance, où il y a l'ordonnance, où il y a l'urgence, où il y a qui peuvent attendre un petit peu, qui vont être envoyés un peu plus tard. Donc, pour tout ça, c'est vraiment l'organisation avec l'équipe. Mais bon, c'est vrai que c'était compliqué un peu parce qu'il n'y avait pas beaucoup de gens des milieux, mais franchement avec la solidarité et tout, pour nous donner un coup de main, ça s'est fait. Ça s'est vraiment bien fait dans l'organisation. Chacun a eu son rôle à jouer. Profiter de l'occasion justement avec Radio Tiziri pour dire aux gens, parce que Zarer Blek Mazal هاقل القضيش شافن شتاكيانا, profiter de l'occasion هذا دينير هاث دواوي يعني يتحلي جيم يحلاجن ثمورة القبايل ما إلا كان دواء خير يخصنا هاقل داكيانا زمر ذاك في دينير. Alors دواوي نحواج جاتاس bon معنا une grande rupture de stock ديال Lovenox, donc c'est des anticoagulants et حواج qui sont alités. Donc le Lovenox, mais c'est un médicament qui a une ordonnance. Donc si même si des ordonnances pour pouvoir nous les procurer en pharmacie. Donc Lovenox, des antibiotiques, une certaine classe d'antibiotiques en urgence. Et après pour les brûlés, tout ce qui est Tulgras, Biafine, compresse, c'est tout ce qu'on a besoin pour le moment dans l'urgence. Mes priorités vraiment, si possible, mais sur ordonnance, Lovenox, c'est les antibiotiques. Tout type d'antibiotiques, azithromycine, augmentin, clamoxyl, toutes les classes. Voilà. Voilà, ça ولا كان يعدى justement وذاك إكسان les ordonnances إلا قد تداوين. أولا قارون تقارن ولا ثمانية vous êtes d'origine kabyle عسى كذا كيثلو لنا هذا كيتعيشل ذا شو ذا حسوم سكان مثولا نشتني يرك ثمورة القبائل طرغا. Franchement, ça fait mal au cœur, même si nous avons bon, depuis le Covid, malheureusement, avec les frontières, c'était compliqué, mais ça nous a vraiment attristé à Manikini, la famille, les amis, d'origine narmaché, d'origine berbère, mais vraiment, ça nous a fait mal au cœur et ça nous a poussé à contribuer à tout cet élan de solidarité et ça fait plaisir de voir que même si les Nougadé d'Ikrandeki, Narixvrandeki, ils sont touchés aussi par une idée dans et ça nous touche directement même si Machida هنا لايتسن. Merci. صحيت يعطيكم الصحة. فوالا مازال غادي راديو تيزيري مازال غادي تزقايا كاين مونتروي كاين داون دنيغ غطاس الغاشي دي تاسن جالسن جوستومون ثمانية ما ينا غازول مرحبا يسك ثمانية زول الحميد تكسحي في العروضة يغدارضم وذاني أشياء شيني أرقنتا كل ذا شيء يأخذ من ديلا كابيلين الشيخ من دي ثمورة النغ
بغيت ثورة ديني وين يقدشن داير كلين يكتجانا كدواوين وقاعد يجاونا كل ثمورة القبائل أسنيني غاوني بارك ربي الحاجة يصفر حنا تخدمهم لكن وايدني بوال وين يخدمنا كاين المجرمات يشبن تيجين لا عمر نسلي سنت كاين يعيش الدونيت جامي زريع باللي فرنسا غير قارن تخدم الجراري ثمورة النار تقيم 132 سنة جامي خدم الخسارة يشبه نتاعي دا لوبيراسيون جمال ديال الوقت اللي يتخدم فرنسا جامي يضربوا نشتاقين جامي صرغني خامن جامي صرغن الغوابين ويجي رادي ديني الحكومة يجينا هادو بوياقين شادا شيني هني يتسبب نشتاقين هني يكشرهن لكابيلين هني يجنان القبايل هني يكسرغن ثمورة القبايل يعني يبقى صربه نطف إلى قد حقرني ما ننسن خاطر الدولة النظام خدمتين الهاني وجدود نسنت خدمت أين الهان يتمدينين نسن ويجي خدمنا للخسارة ثورة سي 62 ثورة مازال كان ديال الخسارة ثني مازال كوين نديرين الورا نشتاقين هاث رباه نطفى خاطر يبقى سادو غنا تسوا خلصن وثي سنين بغي غادي يعيوت الحاجة القبايل لو كان دي نسيتها جماعة تمليلي دوبي 62 اني اللي غنملي لتركلين وما يهضروا يراكا ثورة مثلا يمي الى ديت فوق الحراك يمي لا يباد اتسوغون في الحق نسن وبنتو الحبس ونغانت ثورة مثلا طاسي حرق جمزانا نكلاس ربي ذي قلان وكنوي تجميل تنون او نيافو ربي تنميرت 8 بغا كان دينا ضوال خطرش نزرا بديك ثمورة القبائل سماثا فرغان الجهه نتواسيف زريغ بدلي كطاس تخسر ثقيلا نار دينا نسميتي كان 8 سي الجهه النيا امشي تحس ضمانيك الكثورة دا قال لي خاطر شحال يبغى نروح تموت ونروح على خاطر إلا كونفينمون لي زافيون ولاش ظنوا حالة سوكا سميتو غالا 2019 بغي غادو غالا ورنو فرم شارع نوح اش هذا كاين ماشي كان لا تواسيف لا كابيلين ثرغا اونتيار ولاش امكان ورجينا راه ثرغا كيم ببريد تضرات شيدس كنا كنوالا خاطر تيمسك شادن الجيم ببريد ديم كل مكان صبا ديال اما كني شغل البروميير نوفمبر ني 54 اسميت تطردق الجيم ببريد ديم كل تمدين ديم كل تموت اذا كني خدمني لا كابيلين شال تمس وما تمسني شادن ماشي تمس كان كاين ذي الحاجه انا يذكرون سوا لا بودر سوا لي بيس سوا الحاجه خدمنا خاطر تشال تشافي ديك النير تصاز به فيه تخدم لا فيتاس الور تيمساكي فيها دا والزمير هذا داك الشيء مثل هذا شوت فوالا اين خدمن ماشي غير ديال 4 هواسيف ياك لا كروند كابيلين ياك لا كابيلين اما البقايت اما تيزوزو ياك لا كابيلي تروح فوالا alors انت كاين تمس فاق لاغديكس شو كان يزمر سنتين خاطرش لانت نفقد يافي الكوفيد ثورة تيمس شو زمر سنتين القبائل خاطرش هذا كان ذا فلاي وثان شو زمر سنتين القبائل ثورة غاوندني غيلاقا اسنر تاكلو ماج يتيلاويني يرجازني كربني قدشن افسديان تاكين اسني بارك ربي وقاد يموتن الفلاس يعفو ربي وقاد يهلكن سواء ديال الكوفيد سواء هلكن نسيت مساكين اثني شفو ربي ان شاء الله والباقي هذا هو يعفو ربي شربني يخدم منك ديال قديش كاير كل قديش اما ديت مرتمى داكين اثني حرز ربي كل
ونكوني لا شاون دنيني ثورا إلا قان دوكلت خاطر شحال هاكي إلا نهضر في دوكلين إلا قان دوكلت مور دوكلت راه ونجبر نخدم حبوي وتسوات في الصفراحه قال خير نجاكم ندير لهنا فوالا كاين ذوال صور اثمانية نجاون لهنا فوالا دونك راديو تيزيرين عندي قلا المعاونه كينا نحضر ثيدنيني نتابعير كساسوا ذاكي دي باري نغ دي الجواهن باري نغ دي فرنسا سوماثا نكونين لا ذاكي باش ناويين يسالن الاخبارات كبارون كنت ولام تقشيش رقاز تنطوث كان دميون باش تخمم في ثمورة القبايل المعاونه كان ذا الواجب لنا نظما كانت تفهم الروبورتاج كان هذا ونجا ثلويث ثنميرتي الحنفي قلان دفير ثماشينين ثنميرتي فازيان الى عربيان ياكد وذا كير قدشن دي راديو تيزيري ثنميرت نوان كنوي الى غادي يسمو قولن الى غادي تابعني يحملن راديو تيزيري جاون لهنا لا فغافي مساء لا فغافي مساء يا مروح يبدوني رصاص دا شبوسي دي سنسان دا شبوسي دي سنسان سمعي جرك شرطوات داراوي سداد سوادات داراوي سداد سوادات